muratira none mwana muratira bantu sheri Mungu ni sawa. Ai mbwa mfimure makoko. Wamwe uramuna ukuntu tuntera ubwoba. Mukura mutawa baza badamutse nkuko. Niko bakubwiye. Tuza tuvugana. Mushenze kumenya uko. Mbarira basi. Tuza twumvika. None ivyo nje kubwira we navyo nkuko bwa mbere wonye urupfu. Tuza tubuza. Barira. Urabona rero ko twatuye abagore turi abana. Ngo nigihe kweri je nagwagure kwanganguranye bora. Ivyo vyonyene nivyo ukeneye. Umva rero nkubwire cya kanu nari nkeneye. Uraza ku kanu wonye ukavuga. Mbese numva afise umunezero. Urabona ngo wafashe intwaro umugore. Ikintu roje nifuza kukubaza. Ko twatuye abagore tukiri abana. Wonemerera nanje nkabanza akakubaza akabazo kugira ngo inyishu yitwamoye. Ucitwiro akabazo. Yego banze nkubaze. Mbaza. Okay, umva rero. Urabona watanye umugore umengo bisa nkuko akuze. None nanje mbya ko twari dusanzwe kuva mu mbere twikundaniye. Mbarira no guhamera ngana gute kugira ujya mugore wawe tuzomusangire nzoze ndaza nanje ndamwopera. Wambwa oya abanya basangira mugore umviriza bro umviriza nkubwiye ikintu cyane ko byo kubwira niki bose urabona wewe wemera ko turi inshuti kubera turi inshuti nakubwiye ngo umugore wawe ni umugore w'iwanje umugore w'iwanje ni umugore w'iwanje kumanye ko mushenze aho kandi kumvikana ukumva gute ako kantu niko uzosubitse mure ako kantu niko ushima rero naje kari nako cyangwa urabona umusuma nabonye ikindi kigabosha kiriko cyopera rya mugore wawe cyanje ndababara kandi rya mugore wawe twari dusanzwe twikundanye ndagundi franga tungana gutebo peti yangu twari inshuti kabisa umvirizama ushima rero ko turi n'inshuti ndikunda kwingingiza amahera urazika nankunda cyarero nimbu yazo nzoza ndamurya nongera ndamurya kuko nubundi yaranyikunda none nticyemera ko turabagenze none no Twenda kwemera cyane. Kasa umugore wawe nkunda. Umugore wanje twamusangira. Twora kumusangira gute kandi uramenye. Ubiboneke nzoze ndamurya neza ubone ingaruka yo gutora abagore tukiri abana. Sawa. Je uramenya kwisa amarasha acishuhi kandi umugore wawe nawe mukunkunda. Niwe wa mbere mbere ndakwereke nakandi. Ko nguhaye amaheruka byanga. Je nzohamagara madame wanje zamperekeze nzenda murye ubibona na madame wanje ndamurye turi. We sawa. Reka je ngende kuvugana n'umugore wanje je. Genda maze no kumwopera kiri nkumbisha. Oya gusa je ntunyumvire nabi. Ndaho ntubara ko wirutse. Reka ngira mitane madame wanje. Inchaza ndamwopera ubibona. Hama wowe nawe cyo ndabicungira ubone yuko ndi funny boy. Wewe mama babwa. Je aho kumera n'iki imbere. Tudakomba urabona. Gashobora gutahura agaciro k'abavyeyi. Yaruka. Yego sawa urabona mama babwa rero gitumye genda kwamagana. Urazi je weekend nakuresha. Nuko je sinde bukubesha. Urazi ko wankunda cyane. Sawa nimba uvyibuka rero. Je kinyagiye urabona ndongera ndagutware ni wagumye umpata. Mama wangu yakubwiye ngo wanshaje ngo nurondera umugabo cyo urabona ivyo wasavye narabikwemereye ndabikora. Uribuka rero kiriya gihe ujya mukobwa cye twari dukundanye cyane. Rero ubunye byambwiye yuko yaje hano hafi acambwira uze kujya kumuramutsa. We rero cyari gutumira guhamagara hano urabona naretse no kuri ndashika mu nzu. Wowe ngo hamagaye kugira ngo uze umperekeze. Uze umperekeze uze kumwopera. None duze kariho wamazi ugenda gutwara. Nje no unyopera. Yagume era ndabizi. None kuba ndakopera. Ntubizi yuko arimo wamazi kugenda gutwara. Aho gushima n'Imana kuko mubonye urabona ukuntu biba bigiye. Banigiye nkarondera ibindi bikore kukubera wewe ni wowe gumumata kugenda gutwara. Ariko jewe ndakubahiriza nkaguha iki umwanya. Kandi ndetse hari cyo mbaye sisa n'abandi Bereko uri n'umugore mwiza ndanakubahiriza. Nico gituma rero oya urumva nanjye rero ibintu bipfa kungora gusa nyene ngo wemere umperekeze iza ko minota ibiryohereje tuzaguca twigaruka nta nakimwe tazagukora ntabi ntambuye neza oya nta nakimwe urabona nyene twabantu babatware ega basi urabona umugabo nyamugabo kugira age bagabo kugira bakwemera kukomera kuko ufata wewe ukopera umugore wawe ubundi ukagenda ukamena ubundi ukagenda ukarundamwo akazoza utashobora no kubigarama bose oya nta nakimwe ngo umperekeze ubu ni umwana mwiza wewe nta nakimwe ndazagukorera mwije gusiga basi ukasindohe Madame Mbano Yaruka ndakubwire nawe sheri yomeze neza ni sawa sheri nawe yonenda kukumbuye Nkumbuye yora unda munda
Nakukuna nakuramukiye neza ariko nawe. Nawe Ari nagukumbuye nanjye. cyangwa mu nda sheri. Asireka twisubiremo. Ubona sheri. Yego. Mwa. Jemetse neza mugabo nyene ndarusha. Yo turarushe. Ndarusha. Ngenda gukakwaniriza ariko nako ndatunganya hariya ngenda kuzana. Bagira ningoga nzana intebe nzana intebe nduzi. Wanje uramutse ndabibona. Reka nkakwanye ibiri hariya mu nzu uje guteka ufungure ndazi uranashonje. Tegura ningoga madamu tegura ningoga ndikwemerewe nabi. Ego cyane. Yarusha kweri. Kandi nanje nayo ndanagukumbuye. Nange ndagukumbura cyane. Sawa. Shakari jiwe kajya gahungu. Kambeshe kweri. Mudamu anyakira iyo mpuku. Oya kajya gahungu. Ngira ngo gashaka kudutandukanwa n'umudamu wanje kace kapopera. Buti mudamu yoza nyakira nkuko. Cheya nkuko. Oya nivyo ukunda kumugore wanje yoca inyuma kamera. Nukuntu urukunda nkunda. Bakajya gahungu ariko kambeshe. Kashiri na mchikiri na na kagumbere kama washi we mutware Sha we urantera mu rugo rwanje. Urantera mu rugo rwanje. wamune kama Madam. Madam. Tanzu nyuvewe wakona kubira kwanza ko wansi embe uyu wa mudamu wawe Sheri na mama. Unaona mugabo murazira. Mugabo murazira. Banzu nyuvewe Sheri. Utomya jani umpirige. Oya urabona yuko wewe wasanze hagirya ariho nibere nguje kumbaza ukuntu bandika ngo amase uriko uravyumva umaze gukunze kwansanga wabibonye neza yuko jewe nakubwiye ati umviriza jewe harumo twahuze dukura ndakubwira ndagwamba Nane kwanze kwandange. nani twari inshuti Kwanze kwandange. nana mugabo ntiwemera ko turi inshuti Wambwiye ngo cyariya. mbwira turi inshuti Wambwiye ngo iki? oya banzu jebere turi inshuti cyane turi inshuti Turi inshuti. okay nimbere aho turi inshuti nakubwiye umugore wawe ni umugore wiwanje umugore wiwanje ni umugore wiwanje aho kari kumvikana kumanyo nikumvikana Ari kumvikana mugabo. n'umurebe okay kugira ngo ndakwereke ko turi inshuti sivyo jewe meze neza yuko turi n'inshuti nani wabinyemereye umva rero turamukanye neza dukora sivyo Uramukanya byonyine. turamukanya gusa sivyo byonyine Ni kubera turi inshuti kwe. amahoro Mutuma na mutwara. Oya mutwara ni mutwara. Zaki mtani ni zaki. Zaki. Nana kima kibaye sheri. Wewe kote wamgira yuko ngona bahidi. Madame waje ari Wavuze ko umugore wawe. Wa ubwambere wariko urabinyuma. Madame waje gatavye gatabona. Wavuze ko ari ile. Wavuze ko umugore wawe. Madame waje gatavye ndakubaza gato. Wavuze ko umugore wawe ari umugore. Nene wavuze ko turi inshuti. Umugore no ko. Umviriza nimba wewe. Umugore wawe umva umugore ko wawe. uko wavuze. Yego. Ndeka nanjye rero tubigira. Kurisha wanja. Washitse. Sinakubwira nzogwamara ibintu byawe. Sinakubwira nzogwamara. Sinakubwira.